partes, pero on va changer. Y luego yo leo en español. Si. Chloé. J'habite sur un boulevard qui ne cesse de fournir son lot de bruit et de pollution. Je déteste ça. Même lorsque les fenêtres sont toutes fermées, le calme arrive rarement. C'est qu'à ma première visite, écrasant l'ouïe et l'odorat, mon regard s'est fait dictateur. Situé au sommet d'une côte, au dernier étage d'un immeuble qui en compte 3, l'appartement offre de ses fenêtres la ville, les montagnes à l'horizon, la lumière, le grand ciel. À l'avant-plan se déploie une longue rangée d'arbres matures qui bordent le boulevard et, derrière une haute clôture, encore d'autres arbres variés, car là, juste en face, s'étend le jardin botanique. À l'intérieur, le bois abonde, de riches boiseries de chêne dans chaque pièce, en simèse, en bordure et en moulures diverses. Et au sol, des lattes blondes et souples. De vieux vitraux, bien conservés, ornent le haut de chacune des fenêtres d'un motif floral tout en volute, rouge, orange et bleu. Lorsque j'ai vu pour la première fois ces grandes pièces éclairées, je n'ai remarqué ni les sons, ni l'air sale. J'ai éprouvé en fait un sérieux coup de cœur. Et la montagne, au loin, la plus grosse, de l'autre côté du fleuve Saint-Laurent, s'est prononcée. Cela faisait des siècles qu'elle m'attendait. Nous avions à entretenir, elle et moi, un dialogue quotidien. Dans la baie vitrée du salon se dresse le stade olympique. Les gens de ma ville n'aiment pas cette énorme soucoupe volante. Ils la dénigrent de toutes les manières. Ils en veulent aux élus des taxes éternelles qu'elle nous extorque. Ils se plaignent sans cesse qu'il a coûté si cher, le stade. On méprise son toit amovible qui ne fonctionne pas. Et personne ne voit la pureté de cette ligne. La tour blanche, délicatement penchée, aux arêtes claires qui charment l'esprit, parle de la beauté de la raison. Son pied s'évase sensuellement pour s'étendre au creux de la butte et l'ovale bombé de la reine montre la boursouflure de la vie, grosse de fertilité vibrante. C'est, dirait-on, l'homme excité qui s'élance vers le ciel et la femme voluptueuse qui porte et fonde. On est dans ma ville tout ce béton qui le compose et l'entoure. Pourtant, juste à côté se trouve le plus beau et vaste des jardins, conçu par un visionnaire hardi. Quand je suis fatiguée d'entendre le vacarme du boulevard, je n'ai qu'à le traverser. Alors une clameur toute différente m'enveloppe. Des merles, des jets bleus, des corneilles, des mésanges sifflent, chicanent et chantent. J'ai commencé cela il y a peu, aller au jardin beau. Pensant n'y croiser que des petites dames passionnées d'horticulture, j'y ai fait au contraire d'étonnantes rencontres, selon les moments du jour et les températures. Cet après-midi, un jeune homme sombre s'y promène sans regarder autour. Il vérifie souvent sa montre et remonte sans cesse sa tignasse haut sur la tête. Jeune mirant, mais suis peu intéressée par les colonies de petits plans alignés avec leurs écriteaux de mots latins. Ce fouillis de sonorités en us, aïe, it se confond dans ma tête. La vie est trop diverse, touffue, ça étouffe à la fin cette exubérance. Je fréquente les lieux surtout pour profiter des grands arbres. J'ai compris récemment que je me suis mise à aimer les arbres près de la maison parce que je les connais. La familiarité des formes, des volumes et des tons me les ont rendus beaux. À mon insu, le quotidien m'a emberlificoté dans ce manège, mes synapses reliant leur apparence à un bonheur, peut-être. Mon cerveau a formulé une tendresse pour ces silhouettes entrées dans mon intimité. Aujourd'hui, je marche jusqu'à la portion japonaise du jardin beau. Les lignes épurées m'appellent, les arêtes, la pierre et le bois me plaisent. Alors je fais le tour du jardin, du pavillon, et prends place sur un banc.
Le soir tombe, l'air est frais, personne alentour. Nous sommes un mercredi de septembre et la pluie vient tout juste d'arrêter. Les écureuils farfouillent le sol, des pas approchent nonchalamment, les voix deviennent audibles. Des jeunes. Ils rigolent en fumant du pot et s'excitent à propos des fleurs. Une fille s'apprête à se faire un bouquet. « Fais pas ça, dit un gars. Elle se moque de lui, mais il finit par la convaincre. Si tu coupes les fleurs, elles ne sentiront plus rien. Elle ne peut retenir ses sarcasmes. Qu'est-ce que tu veux dire, ne sentiront plus rien? Elles ne souffriront plus, ne subiront plus leur triste sort d'être vivantes, mais plantées, sans contrôle sur leur vie, contraintes à attendre que la lumière veuille bien les atteindre, que la pluie daigne tomber. Dégager leur parfum, écorche le garçon. Ben voyons, ça sent bon un bouquet de fleurs, c'est pour ça qu'on les cueille. Ben oui, mais c'est éphémère si tu les coupes de leur sève. Et c'est la sève, c'est pas un arbre. Ah, tu sais bien ce que je veux dire. Avec toi, il ne faudrait jamais toucher à rien. Oses-tu chier parfois le matin quand tu te lèves, ou tu crains de salir le bol de toilette, de souiller la pureté éclatante de la cuvette? Le garçon se renfrogne. C'est subtil, toi, comparer les toilettes aux fleurs. Est-ce la première partie?